Helo bawb a chroeso I taro gyda ni a. Wel heddi fi'n mynd I wneud darlleniad yr wythnos sy'n dechrau'r ail ar 20 o Ragfyr 2025. A mae'r darlleniad mewn I redeg ni trwy cyfnod y Nadolig i'r 8fed ar 20 o Ragfyr 2025. So ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, ni'n mynd I edrych ar sialens yr wythnos, a ni'n mynd I gael neges fech wrth ysbryd I orffen y darlleniad heddi. So gadewch ni weld beth mae wythnos Nadolig yn dod I ni blwyddyn me. Diolch ysbryd, croeso mewn. Allwn ni please cael egni'r wythnos. Yr wythnos sy'n dechrau'r ail ar 20 o Ragfyr, please ysbryd. Beth yw egni'r wythnos? A beth sy'n gyda ni fan hyn yw gwas y cwpanau. Nawr, mae gwas y cwpanau gallu dod â emosiynau newydd mewn I ni fan hyn, okay? So felly ar y foment, I chi'n timlo emosiynau newydd, felly bod chi di cwmpo mewn cariad ar rywun, neu felly bod chi'n timlo'n flin am rhywbeth. Mae pob fath o emosiwn gallu dod fan hyn trwy gwas y cwpanau. A fel chi'n gweld fan hyn, mae'r llun ar y carden mewn dangos ddyn yn henach. Okay? Ond mae'r egni yma yn egni ifanc. So mae hwn yn gweud, beth bynnag uwch oedran chi, okay? Sdim ots, achos mae'r cerdyn yma yn dod ag egni ifanc mewn I chi wythnos yma. Okay? So falle byddwch chi'n timlo mach yn emosiynol, falle byddwch chi'n timlo emosiynau newydd, falle nag chi wedi timlo o'r blaen am rhywbeth. A pinne taw achos adeg yn Nadolig yw hwnna, pwy a wyr, okay? Ond mae emosiynau newydd yn dod mewn i'ch wythnos yma, a egni ifanc. A mae gwas y cwpanau hefyd yn gallu dod a look newydd I chi mewn cariad hefyd, okay? So dyna egni yr wythnos. So os ych chi'n edrych am gariad, mae hwn yn gerdyn da I gael, achos mae posibilrwydd o cariad yn dod mewn I chi fan hyn, okay? Mae hwn I gyd I wneud ar emosiynau. Okay. Diolch ysbryd. Beth yw sialens yr wythnos, please? Beth yw sialens yr wythnos, please? Ysbryd. Okay. A beth sy'n gyda ni fan hyn, okay, yw un o'n ffefrynnau yn y dec taro a'r 9 o gwpanau yw e. Nawr mae'r cerdyn yma yn siarad am breuddwydion yn dod yn wir, pethau chi'n amlunio yn dod yn wir I chi, okay, yn y byd 3D. Mae'r cerdyn yma yn gerdyn lyflu. Ond bod e'n dod lan yn eich sialens chi, fi'n timlo man hyn bod ysbryd yn gofyn I chi gredu yn eich breuddwydion, okay? Ymddiriwch yn eich breuddwydion. Achos bod e'n dod yn eich sialens chi, mae fe'n gweithio fi bod angen I chi gael y cred, mae angen I chi gredu. Okay? Dyna'ch sialens chi wythnos yma. Am wythnos Nadolig, llawn breuddwyd, ta beth na gwe, llawn hyd a lledrith trwy'r wythnos. Okay? So, triwch wythnos yma I just gredu yn eich breuddwydion. Okay? Na beth mae ysbryd yn gofyn I chi wneud fan hyn. Achos daw rhain yn wir os newch chi gredu ynnyn nhw. Okay? Diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, ysbryd. Gewn ni nawr, please, ysbryd. Cerdyn. Fel gair o gyngor am yr wythnos wrtho ti, please. Gair o gyngor. Un grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube heddi. Gewn ni gair o gyngor am yr wythnos, please. Beth ydw gyngor di am wythnos yn Nadolig, please. Okay. Cwpanau eto. A beth sy'n gyda ni yw'r 7 o gwpanau. Okay. Mae hwn yn gweithio fi bod dewisiadau gyda chi wneud fan hyn. A penderfyniadau, okay. Achos mae'r cwpanau yma I gyd yn y 7 o gwpanau llawn gwahanol opsiynau. So beth weda wrthoch chi fan hyn yw bod rai o'r opsiynau yma yn dibynadwy, mae rai o nhw yn ffug, okay? A mae rhaid I chi weld pa rai yw'r rai iawn I chi, so yr opsiynau iawn I chi. So mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn. Pan bydd opsiynau dod lan I chi wythnos yma, newch chi'n siŵr bod chi'n gwybod y ffeithiau I gyd am yr opsiynau I gyd sy'n dod o'ch blaen chi, okay? Cyn neud penderfyniad. Felly bod nifer o opsiynau dych chi pa barti sy'n fyny yn ystod y Nadolig, okay?
Bydd rai o nhw ddim yn gret a bydd rai o nhw'n ffantastig, Nawr, newch y dewis, ffindwch mas yn gwmws beth sydd yn mynd mlaen yn bob parti cyn bod chi'n mynd, a pwy sy'n mynd felly. Mae hwnna jyst yn enghraifft hawdd fyna, Ond gallai fe fod yn ddewis mwy pwysig na yna, A chi wedi cael cwpanau i gyd mynd so wythnos mae wythnos yn Nadolig, wythnos yr ail ar hugen o Ragfyr, mynd i fod llawn emosiynau i chi, A fi'n credu mae'r emosiynau, mae'ch sialens chi i wneud yr emosiynau hyn yn bositif i chi, Mae hwn yn gerdyn bositif i chi ar y foment, gwas y cwpanau fan hyn. Wedyn ni, credwch bod eich breuddwydion chi gallu dod yn wir wythnos yma. A os oes dewis gyda chi neu opsiynau gyda chi, newch yn siŵr bod chi'n dewis yr opsiynau sy'n teimlo'n iawn yn eich calon chi. Achos fel fi'n gweud, emosiynau o'r cwpanau ni gyd, So newch yn siŵr bod ty beth i chi'n dewis, na pa opsiwn chi'n mynd am wythnos yma, pan gewch chi opsiwn, pan gewch chi ddewis, newch yn siŵr bod chi'n neud y dewis na o'ch calon fan hyn. So dyna gair o gyngor wythnos yma. Diolch fawr Ysbryd. Waw, lot o gwpanau fan hyn. Lot o emosiynau cryf yn mynd mlaen wythnos yma. So nawr, please, Ysbryd, gewn ni eglurhad. Gewn ni eglurhad, please, Ysbryd, ar cerdyn y gwas o gwpanau. Egni'r foment. Ma'ch eglurhad, please. A'r eglurhad yw y 9 o ffyn. Nawr, mae'r 9 o ffyn yn gweithio fi, cerdyn yr Wounded Warrior yw hwn, So mae'r cerdyn yma yn siarad am pethau chi wedi bod trwyddo, chi wedi rhoi ffiniau lan i wneud yn siŵr bod chi'n cadw hunan yn saff, Ond mae rai o'r ffiniau, falle tyma bach rhy gryf, a mae rhaid chi nawr dechrau tynnu peth o'n nhw lawr, Weithiau, mae'r ffiniau hyn yn edrych ar eich gôl chi, Ond mae rhaid chi wybod gyda pwy phobl, gallwch chi dynnu rai o'r ffiniau yn lawr nawr, Dyna beth yw'r neges y gerdyn yma. So chi wedi bod â ffiniau cryf cadarn rownd i chi, jyst i wneud yn siŵr bod chi'n A nawr felly bod yn amser gyda gwas o cwpanau fan hyn, bod chi'n felly tynnu peth o'r ffiniau yna lawr rwyfent, Dim i gyd, ond just ddim bod mor benstiff am bethau felly, Byddwch ti'n mynd bach fwy meddwl agored am bethau wedyn i wrthoch chi fan hyn, Diolch Ysbryd. Gewn ni eglurhad ar y 9 o gwpanau, please. Pa mae'r 9 o gwpanau yn sialens wythnos yma? Pa mae'r 9 o gwpanau yn sialens? A mae'r sialens, mae'r 9 o gwpanau yn sialens, oherwydd mae rhywbeth i wneud ar gymuned gyda chi fan hyn. So, falle bod chi'n breuddwydio am wneud rhywbeth yn eich cymuned, rhywbeth gyda'ch ffrindiau, rhywbeth gyda grŵp o bobl fan hyn, fi'n timlo. A am rwy reswm, smoch chi'n credu bod y freuddwyd yma sydd gyda chi wneud ta beth yw hwn, felly gweithio dy pobl arall, i chi moyn gweithio dy, felly cwrdda pobl arall, cwrdda grŵp o ffrindiau newydd, ymuno â côr, ymuno â grŵp celf, neu rhywbeth fel yna, rhywbeth creadigol fel yna. Am rwy reswm, smoch chi'n timlo fel se'r freuddwyd yma yn bosib. Ond mae Ysbryd yn gweithio chi fan hyn, achos bod hwn yn eich sialens chi, mae hwn yn bosib, mae jyst rhaid i chi gredu yno fe. So os oes pobl i chi mo'n gweithio dy, pobl i chi mo'n neud pethau dy yn eich bywyd, mae nhw na, mae nhw na yn eich bywyd chi. A mae rhaid chi gredu na'r bod chi gallu wneud hwn, bod chi gallu wneud y cysylltiadau yma gyda'r pobl hyn, Mae pobl yn cefnogi chi fan hyn hefyd, Gyda'ch breuddwydion, mae hwnna'n neges sy'n dod drwyddo'n glir i fi nawr. Wrth Ysbryd, diolch Ysbryd. Mae pobl tu ôl i chi yn helpu chi wireddu eich breuddwydion. So sialens chi yw credu yn y breuddwydion yma. Diolch Ysbryd. Ysbryd, gewn ni please eglurhad ar y 7 o gwpanau nawr, please.
eglurder ar y 7 o gwpanau. Reit, oce. So mae opsiynau ariannol dim mewn I chi fan hyn. A gyda y cerdyn yma, marchog y penteclau, oce. Dyma'r unig marchog sydd ddim yn symud yn gyflym. Okay, mae fe'n cymryd I amser. A na beth mae'r fenyw mae'n neud ar y cerdyn yma gyda'r 7 o gwpanau. Mae opsiynau'n dod I chi, a gallai fe fod yn opsiynau I wneud arian mewn rwy ffordd wythnos yma. Okay? Ond mae rhaid I chi gymryd eich amser pidwch hasti mewn I wneud penderfyniad. So, chi'n cofio wedys I am yr opsiynau hyn sy'n mynd I ddod lan I chi wythnos yma. Mae rai o'n nhw'n ffug a mae rai o'n nhw'n rai really dda I chi, okay? A mae rhaid chi fynd trwyddyn nhw gyd, trwydd yr opsiynau I ddewis pa un neu ddau neu ta beth sy'n fynd am, okay? Wel, mae marchog y penteclau mynd yn gweithio chi. Pidwch wneud penderfyniad ar hast, okay? Cymrwch eich amser wythnos yma I wneud penderfyniad. A drychwch ar yr opsiynau'n drylwr, okay? I wneud siwr bod chi'n wneud y penderfyniad iawn, a wedyn smidwch ymlaen yn araf ar ôl chi'n wneud y penderfyniad, okay? So dyna'r neges yma. Waw, okay. So gadewch ni edrych ar hwn nawr mewn ffordd I wneud y chariad gynta, okay? So wedyn ni fan hyn, mae cariad naill lle newydd yn dod mewn I chi, neu chi'n mynd I dimlo emosiynau am y person chi gyda, sy'n felly newydd I chi, okay? Emosiynau newydd yn dod mewn fan hyn. A emosiynau wedyn ni, ifanc a ffres, rwy fath o ddechrau newydd, okay, yn eich perthynas chi, os ych chi mewn perthynas. A os nag ych chi mewn perthynas, wedyn ni mae rwy'n newydd ar y ffordd mewn I chi. A rwy'n sydd yn felly ifancach na chi. Neu, os nad ydyn nhw'n ifancach na chi mewn oedran, gallen nhw fod yn ifancach na chi mewn meddwl. Maen nhw llawn egni, okay, am I oedran. So felly bod nhw yn henach, okay, ond maen nhw llawn egni, so byddwch chi'n really hapus. Neu felly bod nhw'n mynd I fod yn ifancach na chi yn dod mewn I chi, okay? A dyw hwnna ddim yn broblem, okay? Cadwch ymlaen gyda'r perthynas, achos chi'n hyddi fe. Okay, a wedyn, wrth gwrs, mae rhaid bod chi'n felly rhoi ffiniau lan I rai berthnasau, okay? Ond fi'n teimlo bod lot o chi angen tynnu peth lawr. Felly bod chi wedi cael eich anafu yn y gorffennol, okay? A mae'ch ffiniau chi reit lan. Mae ffensys echel dych chi rown I chi, okay? Ond nawr, sy'n angen I reina bod yn wych trodfedd. Allwch chi dynnu nhw lawr nawr I 4 trodfedd, okay? So mae tymau bach fwy o teimlad agored arnoch chi fi'n credu, okay? I groesawu'r pobl newydd yn mewn, neu'r person newydd yn mewn i'ch bywyd chi. A fel fi'n gweud, os chi mewn perthynas yn barod, wedyn ni, falle bod angen newid peth o'r ffiniau yn eich perthynas chi, okay? A dim bod quite mor benstiff fel wedes I gynharach. A wedyn, mewn cariad, mae'n eich chi gredu bod y cariad yn ei gael, a falle gwrddwch i'r cariad yn rhywle nag i chi'n erfyn cwrdda nhw, okay? Nag i chi'n meddwl gwrddwch chi nhw os ymunwch chi ac o'r. Nag i chi'n meddwl gwrddwch chi nhw os ewch chi I gêm pêl drod, okay? So, fan hyn, ond mae rhaid chi gredu, eich challenge chi yw credu bod y person yn dod mewn I chi, okay? Neu, os ych chi mewn perthynas, fel fi'n gweud, mae rhaid chi gredu bod y perthynas mynd I wella a mynd I... Falle bod dim byd y bod ar y perthynas, okay? Falle bod I just mynd I... Just symud mlaen nawr, okay? Symud mlaen, hangi'r berthynas fan hyn. A wedyn, gyda'r 7 o gwpanau fan hyn, wedyn ni, mae dewisiadau gyda chi'n neud yn eich perthynas, pinnau taw pobl newydd yn dod mewn, felly bod eich llygar chi ar fwy nag un person, okay? A mae rhaid chi ddewis o pwy sy'n orau fi. Ond newch y penderfyniad yn araf, sy'n eisiau hasti penderfyniad fan hyn, okay? So os oes angen chi fynd ar ddêt, dy pob un o nhw, okay? Os oes 7 o bobl a diddordeb yno chi fan hyn, okay? 7 o gwpanau hwn. Os oes 7 person a diddordeb yno chi, wedyn ni fan hyn, cerwch mas ar un dêt dy pob un o nhw, a wedyn ni byddwch chi'n timlo'n well, a byddwch chi'n gallu neud y penderfyniad, okay? So bydwch hasti gyda marchog y penteclau fan hyn, okay? Cerwch mas ar ddêt, dy pob un o nhw, a wedyn ni penderfynwch pwy'n chi moyn mynd mlaen dy fan hyn, okay? Na beth wedyn ni wrthoch chi.
A os ych chi mewn perthynas yn barod, wedyn ni mae opsiynau da chi, felly newid neu wneud pethau, felly bod chi'n meddwl symud tŷ, felly bod chi'n meddwl priodi, neu beth fel la, okay? Mae opsiynau yn dod mewn i chi fan hyn o fel sy'n ehangu'ch perthynas, a newch y penderfyniad yn araf, okay? Sy'n eisiau hasti dim penderfyniad fan hyn, neu beth fi'n teimlo fan hyn. Okay? Reit, os drychwn ni ar hwn fel gyrfa, wedyn ni, mae rwy emosiynau newydd yn y mewn i chi i wneud eich gyrfa. Falle bod rhywbeth wedi digwydd yn eich swydd chi neu yn eich busnes chi sy'n wneud i chi ail feddwl am rhywbeth, a falle bod chi'n dod mewn i rhywbeth yn teimlo'n ffres. Falle bod chi jyst mynd i gael brec dros y Nadolig, okay? Mae fe mynd i wneud siwrd ddioni i chi. Byddwch chi'n dod nôl mewn i'r swydd yn mis Ionawr, neu ty pryd chi'n mynd nôl iddo fe, okay? A byddwch chi'n teimlo mwy ffres yn dod nôl mewn, a byddwch emosiynau chi yn fwy cytbwys, okay? Wedyn ni fan hyn. A wedyn ni mae ffiniau gyda chi i wneud eich busnes neu eich gyrfa fan hyn. Falle bod angen tynnu peth o'r prenin lawr, okay? Meddylwch am meddwl mwy agored am bethau wedyn ni fan hyn. Okay? Falle bod chi'n mynd i gael rwy'n newydd yn y mewn i'ch busnes chi neu'ch swyddfa chi neu tylu chi'n gweithio, okay? A maen nhw'n mynd i ddod â egni newydd mewn i chi. A mae hwnna'n mynd i wneud chi dimlo'n wahanol am eich swydd, okay? Achos mae'n mynd i roi egni i chi wrth bod nhw'n dod mewn ar egni. Chi'n deall beth fi? So maen nhw'n dod egni ifanc mewn. Mae'n mynd i wneud i chi dimlo mwy positif am eich swydd neu am eich busnes, okay? A wedyn ni fan hyn wedyn ni. Allech chi fod yn wneud rhywbeth yn y gymuned fan hyn, gyda'r cerdiau'n y 3 o gwpanau yma. Rhywbeth yn y gymuned, rwy prosiect yn y gymuned neu rhywbeth fel yna. A credwch yn eich breuddwydion, okay? Felly bod chi'n sefyll am arian iddo mewn i gallu wneud y prosiect yna, okay? Mae rhaid chi gredu yn eich breuddwydion fan hyn, okay? Pidwch roi lan eich breuddwydion fan hyn os ych chi yn meddwl wneud rhywbeth yn y gymuned, neu os ych chi yn meddwl adeiladu tîm neu rhywbeth fel la, okay? Pidwch roi lan achos mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn, challenge yw hwn i chi, okay, i ddod trwyddo, a dewch chi drwyddo fe. Okay? Wedyn, yn eich busnes, mae opsiynau da chi fel sy'n symud ymlaen, okay? Neu yn eich swydd, a dwi'n mynd i sefyll yn y swydd yna, dwi'n mynd i fynd am rhywbeth arall, a dwi'n mynd i newid yng ngyrfa gyfan gwbl, okay? Gallai fod penderfyniadau mawr fel adolan i chi dros cyfnod y Nadolig. A ta beth i chi'n neud, please cymrwch eich amser i wneud penderfyniad. Pidwch wneud penderfyniad wythnos yma ar hast. Okay? Diolch. Diolch ysbryd. Okay, os drychwn ni ar hwn fel arian, wedyn ni dim lot o arian fan hyn, heb law am marchog y penteclau. Okay, mae fi'n symud yn araf beth bynnag. Os ych chi yn edrych ar arian, wedyn ni bod falle eich teimladau chi at arian yn newid rwyfant. Falle bod chi'n meddwl, o fi wedi bod yn dal ar un arian, falle bod amser i fi wario tyma bach o fe, okay? Dim bod fi'n gweithio chi am gwadwch arian, ond falle tawn na'r timlad sydd gyda chi ar y foment. A mae rhaid i chi gofio, mae'ch breuddwydion chi i wneud ag arian, mynd i ddod yn mir, mae'n jyst rhaid chi gredu fe, okay? A mae rhaid chi gadw gweithio ar ty beth i chi'n gweithio ar i wneud yr arian yma. A os ych chi'n amlunio, cofiwch cadw mlaen amlunio, okay? Newch chi siŵr bod chi'n gweld fel beth chi'n mynd i gael yn eich meddwl. Newch chi siŵr bod chi'n timlo fe'n eich greddf, okay? Os ych chi'n amlunio. A wedyn ni, gallai fod arian yn dod mewn, gallai fod cyfle newydd i wneud arian i ddod mewn. Mae opsiynau da chi ddewis am fel sy'n wneud yr arian hyn, ond newch y penderfyniad yn araf, a smydwch mlaen yn araf gyda ty beth yw hwn, okay, i wneud arian i chi. Os taw prosiect yw e, os taw cyfle i roi arian mewn i fusnes, neu beth yw e, newch y penderfyniad, newch yn siŵr bod chi'n gwybod y ffeithiau, wedyn symudwch mlaen yn araf gyda fe, okay? Dyna'r neges o ddysbryd fyna. Os chi'n edrych ar hwn fel iechyd, wedyn ni bod eich iechyd chi mynd i wella rwyfant. Chi wedi bod yn timlo falle fel se pethau wedi bod yn dylach chi nôl fan hyn gyda'ch iechyd. Nawr gallwch chi symud mlaen, okay? A byddwch chi'n timlo'n well am eich hunan dros cyfnod y Nadolig. A cofiwch bod eich breuddwydion chi gallu dod wir, okay? Falle bod tîm o bobl yn helpu chi gyda'ch iechyd ar y foment.
gadewch nhw mewn, okay? A os nag os tîm o bobl, da chi cofiwch, mae wystod tîm o ysbrydion gyda ni gyd, okay? A mae'n tîm ysbrydol ni yn helpu ni pob dydd, okay? A pob tro mae angen rhywbeth arno ni, maen nhw na, okay? Maen nhw wystod yn edrych ar yn gôl ni a wneud siŵr bod popeth yn okay. Os ych chi yn mynd drwyddo rhywbeth gyda chi iechyd ar y foment, cofiwch bod tîm tu ôl i chi, okay? Yn edrych ar eich gôl chi, a gallwch chi gredu yn eich breuddwydion, achos dew nhw'n wir, okay? Mae'n jyst rhaid chi gredu yna. Okay. A wedyn, gyda'r cerdiau yma, wedyn ni, mae opsiynau ydych chi ddewis gyda chi iechyd, felly bod wahanol bethau allwch chi'n neud, felly bod wahanol gyffuriau gallwch chi gymryd i chi iechyd. Newch chi siŵr bod chi'n edrych mewn i pob un, okay? Bod rai nhw'n ffug, okay? Bod rai nhw ddim yn dda i chi. So, newch chi'n siŵr bod chi'n neud digon o ymchwil mewn i bopeth i wneud yn siŵr bod chi'n gwybod pa penderfyniad i wneud, okay? A wedyn smidwch ymlaen yn araf, cymerwch eich amser i wneud y penderfyniad yma wedyn ni. Okay, wel, darlleniad lyflu fyna, bwys, i wythnos yn Nadolig. Cariad yn dod mewn i rai o'ch i wythnos yma, okay? Neu os neu yn dod mewn nawr, chi mewn hwyl cariadus, okay? Chi'n timlo'n cariadus ar y foment, ac mae cariad yn redig a timladau yn redig trwyddo hwn i gyd, okay? So chi'n timlo llawn cariad, chi'n timlo yn hapus, fi'n timlo fan hyn. Felly bod hapusrwydd newydd gyda chi wythnos yma, neu chi wedi timlo am sbelfach. A mae'r wythnos mynd i fod yn wythnos da i chi o hwn, a bydd opsiynau dod mewn i chi wedyn ni, a byddwch chi lli dewis yr opsiwn iawn wrth cymryd eich amser fan hyn. OK, so beth fi'n mynd i wneud ar i orffen y darlleniad, bwys, yw cymryd neges o'r ser, neges o'r ynghylion, just i orffen. Ww, a mae hon moyn dod mas. OK, beth sy'n gyda ni fan hyn? So beth sydd gyda ni fan hyn yw newch eich hunan pidwch dilyn, okay? Gwnewch llwybr newydd i'ch hunan a byddwch ar arweinydd byddech chi moyn cael. Right, okay, mae hwnna'n neges lyflu yn dwi. Right, okay. So newch eich hunan pidwch dilyn. So beth bynnag, falle bod syniadau newydd gyda chi, gyda busnes, falle bod ffyrdd newydd o wneud pethau, okay? A os ych chi'n edrych am gariad, dechreuwch chi perthynas i chi moyn, okay? Pidwch meddwl o'n rai fi gael perthynas traddodiadol fan hyn, okay? Gall fod eich perthynas chi mach yn wahanol i'r traddodiadol, a mae hwnna'n okay. A mae'n gweud fan hyn, newch llwybr newydd, okay? Newch llwybr newydd i'ch hunan fan hyn, a byddwch ar y weinydd byddech chi moyn cael eich hunan. So gallwch chi fe mewn i'r egni arweiniol na wythnos yma, okay? Gallwch chi gael beth i'ch chi moyn. Mae hwnna'n neges lyflu, bwys, ac mae'n gweithio fi bod eich breuddwydio chi, ta beth i'ch chi'n amlunio neu breuddwydio am, okay? Ta beth i'ch chi'n dymuno yn eich bywyd gallan nhw ddod yn wir. Gall eich dymuniadau chi gyd ddod yn wir yn hyn. So please credwch yn eich breuddwydion. Pidwch taflu nhw naill ochr, okay? Credwch yn eich breuddwydion a cariwch mlaen. Wel, boys, darlleniad lyflu ar gyfer wythnos yn Nadolig. Gobeithio joiwch i'r wythnos. Os ych chi'n dathlu'r Nadolig, joiwch, bydda i'n dathlu. A mae'r cerdiau'n disgwyl yn dda am wythnos lyflu. Teimladau cryf yn dod lan fan hyn, hapusrwydd yn dod drwyddo fan hyn i chi, okay? So joiwch yr wythnos. Os chi wedi joio'r darlleniad, cofiwch roi bawd lan i fi a cofiwch dan ysgrifio'r sianel, ac mae pob peth bach i wneud yn helpu fi. A os ych chi wedi darllen y cerdiau mae'n wahanol i fi, grewch fi wybod yn y negeseuon isod, achos dwlen ni siarad â chi amdano fe. A os ych chi moyn hala neges i fi, dwlen i glywed wrtho chi, a fi wastad yn ateb pob neges sy'n dod drwyddo. A fi'n joio cael chat gyda pobl yn yr negeseuon isod, okay? A os oes diddordeb gyda chi gael darlleniad personol, mae'r manylion i gyd isod, okay? A gobeithio joiwch i'r Nadolig Llawen i chi gyd, a welai chi yn y darlleniad nesaf.